Ел айланаһына юлдар төзү, асфальт һалу һәм уларҙы хеҙмәтләндереү менән бер рәттән район республика кимәлендә уҙған мәҙәни спорт сараларынан һис ситтә ҡалмай Күгәрсен юл төҙөү һәм ремонтлау идаралығы хеҙмәткәрҙәре. Бөгөн иһә улар саңғыға баҫты. Бөгөн беҙҙең Спартакиада алдынан әҙерлек бара. Беҙҙең Башкиравтодор системаһында йылда йәйге Спартакиадалар булып тора һәм ҡышҡы Спартакиадалар. Менә 22 мартта ҡышҡы Спартакиада биатлон комплексында була. Шуның өсөн менә беҙҙең әҙерлек тип атайбыҙ. Әҙерлек шунда үҙебеҙҙең менә бөтә организация белән сыҡтык саңғы ярышына. Ошонда урыннарҙы ҡарайбыҙ, кем нисек йүгерә, шуларҙан һайлап Уфаға команда ябыҙ инде. Аллаға шөкөр, беҙҙең райондан барған беҙҙең райондың командаһы дәрі бер йылы летняя Спартакиада буйынса беренсе урынды алды, ә икенсе, өсөнсө урындарҙы ҡышҡылыҡта ла, йәйгелектә лә алып барабыҙ. Анда только үҙебеҙҙең генә организациялар эшләгән бара, ситтән итеп булмай, потому что трудовойҙы ҡарайлар, паспортты ҡарайлар, сразу анда отдел управления персоналым бар, фамилияны ҡарай да, компьютерҙан сразу беҙҙә эшләйме, юҡмы икәнен. Шуның буйынса паспорт ҡара. Шунда анда шит кеше барып булмай, үҙебеҙҙең простой шоферлар, механизаторлар баралар, ярышалар. Еңеү дә яла, но главное участие итне, здоровый образ жизниға бик объединяет менә шундай мероприятие. Бөтә коллективты объединяет, шуның өсөн һәр ваҡыт без андай мероприятиеларда үҙебеҙҙең дә Күгәрсен юл төҙөү ремонтлау управлениеһында һәр ваҡыт ойоштороп торабыҙ. Ошондай саңғы ярыштарында йыш ҡына ҡатнашып киләбеҙ. Дәрсеула үткән үҙебеҙҙең коллективлар араһында ла беренсе урында алып киләм. Шул коллектив араһында беренсе урын алғас, Уфаға ебәрәләр инде. Шул Уфала тоже үҙебеҙҙең Дәрсеулар араһында 54 районда тоже саңғы ярышы була. Шунда менә әҙерләнәбеҙ, шунда барырға уйлайбыҙ, йөрөйбөҙ. Спорт менән шөғөлләнеү ул бик әйбәт инде ул. Балаларҙы ла өйрәтәбеҙ инде. Үҙеңдә генә түгел, балаларың да әҙерәк спортҡа әҙерәк мауығып, үҙем спортларда йөрөп үҫһеннәр тип. 5-6 йыл рәттән ошо саңғы ярышларында ҡатнашып киләм. Йыл һайын призлы урындар алырға туры килә. Тырышабыҙ. Шул алда ғына Алла бирһә, Уфаға барырға тейешбеҙ. Дөр участоктар араһында ярышҡа. Шуға әҙерләнеп ятабыҙ. Саңғыла үҙегеҙ генә йөрөйһөгөҙмө, әллә ғаиләгеҙҙе лә ҡуша үҙегеҙ менән алып сығаһығыҙмы? Ғаиләне пока алып сыҡҡан юҡ әле. Киләсәктә Алла бирһә, ниәтләр бар.